Mitna uba nakongna taba adutabu pukningna ningba haibasi masinni midagi lai faubani kabibu khwaina kalpanagi usai sasraba tongduna mafam khuding paiba ngammi hairi usai sasraba ataidi ngammi gadra kabigi usai sasrabadi tadaba udaba lamdamdagi tonganba mafam yauna payu haiba yade Jahera su kunjobu utringaidadi hanagi auba ataba adutagi pukai oiduna leirammi uraba matung asidadi Jaherana kunjobu maral oizaba pukai ama oirakle hanadi haina Fatiman khoiga tina khotnarammi handak khara tamnare Fatimana Jaherabu masin manau pukminabadagi hena nungsi Jahera gi khit nungaigadaba kanada thajasiba haibasi matam kuina khandra laibani Jaherabu manamda inba phi makhwangda setnaba phanek pi kumai chatminai mapam chatpada phawba loinarakpi Fatiman gi Jaherani setnaruraga thilakpada lawjaro haiduna bithoi mapuroibana karino haina nganglubada mana hana horakpagi wari liduna mapuroibabu mamitta mapi tahalle Lairabi masa seta sadabi Jahera gi wari amuksu tawi asina Jahera su Fatimanbu kina luna tawi hauzik tha manga tara asi Fatimana kaudriba thidriba makhai Jahera asi kaya toi khidare Fatimana ningbadi tomba miya haiba sida pigi haina asa tawrai macha maya thiba mau thiba haiba si athiba nupi nupa aduna nungsijaba khanjaduna thiba haibasi mahausani kaithel kaba mi aduna chaningba ensangmak natrabasu mana hawina haina khangba pot adutabu lei mana masi pambani ko haiduna migi yengduna leiba haibasi atamnabani masigi khudamna miyoiba haibasi masagi te yengnei haibasi tai Fatiman bibina tomba miyabu nungsibani Mana chanajaba nipa asida mana nungsiba nupi Jaherabu thajage haina kanna hotnari Tombi bibisu yare pumnamak yai mahausa luna tawrakpagi matung ina Fatimana Jaheragi phattanaba tawgani haiba asi kanasu thajade Fatimana Jaherabu warauba horakle ibemsa kaubi asibu Fatimana yengthire tomba miyaga Fatimaga tanare Kerani aduda Fatimana Jahera asi ibem sagatina duna mang batare hairai thagat pada harauriba seibada sauriba mina hajin bada lawroidaba leite Kerani adugi karisu leitabani mabu henba kaya khangnaraba lang asidagi lanthokpa ngamba potnate tomba miyana Fatima gi mateng panglai hajin ba sibu wakhal leiba midi paklaunade adumakpu wakhal lege layu ukhal lege layu nupi khoina mahaijilaknabadi lawroidaba nipa leite makhoi asina haijinbadi sumna haijinba natte saujinba ma yauribani Kerani loina thajare Muslaman tongjei kabrang yatpa gurguri hidak phutawraduna amirasi numidangwai magi baithapta phamdana leiramme Kerani mangthai tomba miyana tungda ani changlai salam tawi Amirna Karino Keranina Kariguma mata Amirna Hayo Keranina Jahera haiba nupi macha asi mapana pisakpina hundoklamne Sahebna isamakni haina ningbiduna yolai Sahebna luna tawbiba maramdagi aikhoi khwaisu mama macha asi kaya luna tawba asida haujikti aikhoina luna tawba dugi mana oina aikhoitabu natana Muslima jatibu sophangadawre asi hairaga lepi amirasibu ngahak wa makha taba ngaire hairai kari tawrabage makha tarai sahab ta ikhoina magi maram chat asi macha khaina masing suna haibada aikhoigi isil asida panjaba ngamaroi Amirna Hyderabadi aidi karamna khangani Keranina Daryap tawbiyo Amir asibu tumin leire Kerani asisu pak haidana ngahak leire ngahak leiraga Kerani asina hai Daryap tawbiyo ai tawphom khangde munsi
nang adum tawro karina nangna haigadabani na hairai ai pangadaba kireduna tawbani Amirna hayo tasine hairai nupi masa asi Hindu na tawgadaba san ngakta tawre nahan chatkhiba rozagi itkidamakta haiduna hameng ama tha manga taragi mamangdagi leiduna mamana thamjaba male hameng adubu yokpa makhai yoklaga mana mama tadana huranduna maitei amadi yonthoure asibu kari pukseno sahibsu maubirini mamana basaksa haijanabada yaw haiba yade yirum phawba sade numit khudingi irujadrabadi sak thongde sak sabada setpa phiga ataiga samnade mama macha irude haiduna khatnabada taba haiba ngamdare asibu karam tawgadage amuk khumai hameng adudi madi karigi yonthoi haibage khumai jiba hatpa hunade hai hai asibu haunabra Amirna hoi migi pukchal haibaduni Musliman oirabasu adugumba leiraroi hainingai leiti Keranina masida nate ibemsa haibi maitei asidagatinai madudagi oirabadi tawjasanu aikhoi khwaigi man mangbani aigi zati bu thaoidraduna maitei nupita tinaduna hauzik sayapu thaoidaduna hairaduna marakta maitei pakhang ngakta lakpa ui asibu sahibki nasana nai ngaktani aikhoigidi karisu leite daryap tawbi hobana chumgadra Amirasi wa ngangde khalli nupi masa asi jiba bu nungsiba thamoi ama senba tare asumna khaluraga hairai mama da haibudana mama na warak jasanu ngahak tumin leire Amirasi gi wangang aduda nipa ani asi panghai haiba ngamdare Amiradu imung sangkhre ngahak leple nipa ani do mamit yengnei hiram amangbada hi honbadu mangaire nungaita na leptuna leire Amiradu amuk thorakle aniyadu salam toramlaga lai Amirasina aniyadu laurariba wasi yamna munna khangi khalai summi Hindu Musliman tinaba yadabagi marudi sinjak asidagini Dunia semba mapubu murti lei haige hayo leiti haige hayo Hindu gi ama pangan gi ama leiba hunabra Hindu na murti latpadi awubana atabadagi ningba wade Dunia bu teretra sangduna semba hunabra Hindu Musliman wakhan manade manarabadi kari khanagadage megi lamsat haibabu mana tawthorokpa duni dharmana amara maramsatna amara jibabu nungsirba makhai afaba ngaktani yu thaktabana sa sadabana miyoibagi kari kaibagi tha tarukki manungda nongmata numit masak uba laflen haiba duda Jahera leirubara Manipurda leiraga numit khuding irubada sa sadabada kari dawi haibagi ngasi kaksing hatpa ngammi hayeng tingkhak hatpa kari kanabagi nganu ka nga laba amomna thamna thambal hoba ningthiba laija thakta matam chuppa iroiduna sanaraga hup nauna sangna hoba ising mapaladuda kakhattuna matu mamal nikthokhtuna ngahak pothabagumna Jaherana ningnabagi laijada matam chuppada tawduna leiruraga ibemsagi manakta sattuna ayamba wari watai saduna ngahak pothaje ibemsagi mawa taraga magi losing oijai numit chuppa mana maitei pakhang lisabisingna chatnaba sajat sanaba masanadagi amang asing laitin khurumba chatpagi wari phawba lihanduna tai numidang wairam mama ibemsa khoigi tulsi pambi ma phuklei magi sumangi makha thangbada ising saiduna hotnaringaida mamana hanjalakpada ure mamana ibema karino nangna tharidudi Jaherana ima pot amani mamana karino Jaherana masigi manase isingda lupsalagane haibadi ima masigi masum masi haibani thaklabadi nayak bahunade hairiba potni pap sangte hai mamana karino ne dubo kari kawi haibage Jaherana masi ima lai gumbazani
Brinda Satina onbani haido. Mamana. Adudi bema sati pambi oire. Asi haiduna mamana nokpada Jahera su hoima sati pambi haibadu oiba taredana haiduna songduna siba makai nokthokle. Nokpa makai noklaga sensin khiduna makhong adu khot khosillaga wai teisille. Mamada sensilaktuna Jaherana. Ima mingoda takthounu ko. Makhong ase nungtigi wai tegedabani. Numit taba mamni tawbada thongmai macha amam numit khudingi thangadabani. Aduga khurumu. Salam tawbadi yade laina sawi hai. Asi hailaga Jahera du hai humduna noi. Mamana. Khurumba haibadi Hindu gini salam tawgadabani. Jaherana. Madudi yade. Mamana. Khurumbadi imade hijadena. Jaherana. Ay tambige sumna khuramo. Asi haiduna Jaherana khurummi. Jaherana khurumba adu maitai makmale. Maduda nungsibana pen khraduna mamana siba makai noi. Jaherana. Uradra. Hairadra. Ima khuramu yengene. Mamana. Ima de hijade salam moina tawgeda. Jaherana. Khuramu yenge haibani. Mama bu namthadana khurumhalle. Mamana haitraduna maning iwang-wangna khurumme. Jaherana khu leipak taw haiduna mama bu singthaduna namthaduna leibakta tahalle. Haugatlaga mama macha adu panokta nokminare. Jaherana. Ima mingonda takthounu ko. Mamana. Ta oida. Asi haiduna mama macha adu asum tawna lei. Khudak asida Fatiman bibi adu koklai. Mama macha adu nokpa khangi. Jaherana. Babuni karino. Babunina. Karisu tawde. Nangi ngarangi fi adu loirabra. Khumba ngamde Jahera do kok nokthorakle. Mama di nokpa khangbadagi Fatiman bu kouba nangdre. Mama su nokle. Fatiman su karino ne haidra noi. Jaherana. Babuni aigi phidi Amir sahib ta iman hauji pithoure haine. Asi hairaga panokta noi. Mama su noi. Fatimana. Kari tawrabage? Jaherana. Karisu tawdeda. Asi hairaga mama macha adu amuksu panokta noi. Fatiman do mabu oira male khalle. Fatimana. Kari tawrabage haibani? Asi haiduna ani ahumlak hangi. Kaisu tawde mahai. Mabu oira male haina khalubada sauduna Fatiman do satke kaka ihai hairamdana phat haidokduna chatkre. Mamana Jaherada. Yong mai thakpi sidi. Sairaga mama su panokta noi. Nokna Jahera bu mamana yege tawbada Jaherana santhokre. Mamana sangduna tharamba pot adu yengi. Hairai. Sidi Maitaygi tulsi haibadunina. Si oire. Asi haiduna sang doktuna huntokre. Jahera do awang thangba yana khadagi makok thingdoktuna mama bu yenglaga noi. Tulsi huntokhiba sidi madi uhaudare. Noktuna sumangda senthorakle. Mamana. Nang ngasi sirarani. Nokhidare sakhwam manjinduna. Lawai macha sidi. Jahera di mama bu yengdra noi. Lolapna. Ima mingonda takthounu ko. Asi hairamlaga magi tulsi adu yengthokhibada leiramdre. Maduda Jaherana noklambadagi khangwa warduna. Haima kadai? Sidagi tidi ima. Asi haiduna kapkadaure. Masagi matau ubada mama adu nokninge. Nokti. Hairai. Nang ngasi sirarani. Asi haiduna saire. Saibadu karimata thaoide. Jahera gi mamai do numit yungbagi thambal gi maithong oiraduna mamada. Kadai sakrabage haibani? Asi haiduna saure. Mapira sele. Mamana. Nang ngasi sirarani haiduna khubakna thage tawi. Karimata thaoide.
Jaherana kadaida sakrabagi ima haiduna naktum naksilakle. Mamana sayduna Jahera bu inthokle. Jahera do kaptuna piyu haiduna mamada sanglakle. Masa adubu nungsiraduna mana hundokibadu kulluduna pire. Haireke. Kaidonage haibagine asidi tulsi haibaduni. Masibu lairo. Napibu satina oli haibra. Jaherana nathau leitana phudokpiyu haibra. Asi haiduna mamagi makhutagi lauduna kaptuna tulsi adu thajalle. Kaptuna thana haireke. Masi hek phudokpada ai imung asidai chatkini. Nathau leitana phudokpiyu haibra. Nase leibra. Ngangi amuk hana thajalle. Kapna ising zaire. Mamado masai matau adu ubada masa kaubagi premna thida lawai nupi asidi haiduna saire. Saijai haibadu mangaire karisu tauruba ngamdare. Mama masa ngahak khanare. Jaherana irudana sakaka thongbinu. Pangan irudabisidi. Mamana nungaida iroi ising pambi asidi. Mama masa khatnabasi Fatimandi asaidagi yengi. Mana karigino ngasi mama masa asina nokibasibo. Asi khanbadagi makoi matau adu ubada asi oire haibasi bhab tarakle. Mama masagi matau adu ubada yengba phana nungaire. Somda sumna tongnari. Kunjona panganbu Hinduna sengdokpa yadabra haiba asigumba wada ngangduna matam mapumbada Jaminida nairi. Jaminina madu aina puba ngamba wara haiduna thina saibire. Jaminida kunjogumba angangna phana singduna su leiton kita lengubada leitoni thamko chimbanda lengubada waram thuptuna thammaga loksing lौथोकpa kaka ngamba ponate. Jaminina phazilakpada Jaheragi wafam asi loina bahaidokre. Aduga kari upai leiribagi haiduna sahi ama nainabada kunjobu saibibadagi hendoktuna kari ama upai tawbidare. Longi matungda byab karanna ille. Lambina migi tungoy-tungoy na nasali. Lambigi lamit-tumit haiba adudi achatpa mitana khangi. Araiba leite, aruba leite. Thabak haiba sidi atawba mitana khangba hunay. Leibak puba kauba lamjaw lamdam masigi pak chawbada mapa leite. Asuk chawba lamdam masi phulliba mi khudingi mikap minokhon. Lanmi kiyagi amasung sagol samugi khongna leibakta thinbagi nongdolda paiba uphul masing bom topki makhol thanga taga nganabagi strek lawba makhon phawba amata tinadana taba masak khangba masing khangba ngamiba leipak puba kauba migi athauba mabukki marosingni. Asibu tal seramada gi amasung yam kaya sangbagi haibasi pujari masa pisak amana makok phamki. Sangsara sigi lambidi sumnagi lamsangda oirabadi phagadababu lamlongna haubadagi loiba phawbani. Kunjo asi apangba mi nate. Asatpa mitana lambi khangba haunai haibasi ma khangi. Adugi Jaminida asuk kuiba si nainarubani. Mamaida Jaminina wa ngangkidare. Ningnabagi amamba apunba angawba maisang asidi yamna munna khangba Jaminini. Masina angang oiba kunjo asi mangba tare haiduna kari upaina thatkadage haina Jaminina khanba haukre. Kunjona Jaheragi khongul lirakpada hek taragadaba lamlong adu Jaminina hodrong urakle. Lambi lamlong sida Jamini hana thongkre. Jaminina lamlong aduda thingkiba natte. Kunjona maikay asida kanana janarabagi haiba marup mapam adudasu natte. Kunjogi janaba marupsing aduna kanabu tinabagi haiba adu phawba sitna hangkre. Lambi asida Jaminina haibasi kaina narakta haibadu mangai. Sekap songde haibada khai. Yongdi udagi taduna sibasu yai. Jamini di lambi sida kaidonungda nanthararoi Jaminina ibem sagi da lae. Ibem sagi laikai sidi khunau oina tawi. Turen amanba matup haigadara. Thangapat amanba oina tauba amana laikai adu yum manga taragi mang thangbada
tubat thattuna lei. Thongal mayam adu mamang pangna phatli. Mapa mapada magi pukhri oina koisinai. Aremba saruk adu kaunana singba thaba yawi. Thangjing thaba yawi. Matup amada thamna, thambal, masi amada tharo angangba ngakta. Masi amada kaboka ngakta howi. Thanga mapat asi yengbada mata moina nungsi. Thanga mapat asiga konthong mayam asiga tainaba sida mayam gi lambi pukhri mapal tingthau howa lampakna pareng sana leire. Ubada sahi manga taragi upal wapal ngakta oina tawi. Ibem sana namit ukhong yorokpa kanda niti dagi kharangana thabak thare. Magi picture ba mapunsi adugi mabuk punaba mafi sajabadagi sak thongjarage aduga marup mapang amagi macha luhongbagi chatsage haiduna pukhri mapan thorai. Prithai baltin nama pai. Mayanglang pungok phanek phiai salabi urirom haipet sangba masetli. Mana sajaba hapsaba khudai matup arangba salu angangbaga asangbaga sarkhana thoi. Adumaga mareng banda yale. Ibem sa asi lukrau oiba sahi manga taruk suri. Masa nupi sahi taret nipan surabi amaga leise. Mapa mama leitere. Maupa ama mabung amaga ani asiga leimine. Mabung maupa aduna mase madubu mama magni haina khali. Magi mawata dana thabak taude. Manasu mapa saklabani haiduna ani adu kina tawi. Bebhar tauna luna satli. Miyoi murti phajaba masak masusu wataba nupi ama oiduna angang de man mali. Masa napi. Zamini na yenglakpada thaplapna ibem sagi tungyalom dagi ure. Ibem sagi matam madu senghilu ke haiduna masam thadoi. Zamini ado mang oina thokare. Sangsara pumba ngahak kaukare. Kadai satlibano, kadai dalairibano haiba budi mangi. Maitan oiduna leibak tin kraba matam kui kraba nupi amo oina ibem sabu urure. Zamini khongkap amani gi matam lepi.